42問目いきます。発音聞いてみてください。Wer beschließt in Deutschland ein neues Gesetz? Die Regierung, das Parlament, die Gerichte, die Polizei. 解説いきます。ドイツで誰が新しい法律を可決するのでしょうか。これは短いから助かるね。言葉の意味さえ知ってたらね。1番目が政府、2番目が議会、3番目が裁判所、4番目が警察。裁判所と警察は違うなっていうのはまずわかると思うんですけど、政府議会何ってなるんですけど、これはパーラメントが正解になります。日本語にするとね、これでも正解になっちゃったりするんですけど、政府っていうのはいろんなところが絡んでるので、議会、国会ですね。国会で選ぶことができますっていうのが正解になってます。Wer beschließt in Deutschland ein neues Gesetz? Die Regierung, das Parlament, die Gerichte, die Polizei.